Musibah ndak ado sabarek musibah karambia doh, Bapak Ibu. Karambia nyo panjek urang, sudah panjek, nyo nyampen lah bawah. Ndak ado nyo turun nyo tali elok-elok, Bapak Ibu. Ko iyo lai inggok di tampek nan lumpuah dalam, tabanam badan ka dalamnyo. Ko inggok di tanah nan kareh, mangarokah kulik karambia, Bapak Ibu. Tapi ndak ado pernah karambia mangaluah, Bapak Ibu. Nan yang, lah sudah nyo turun ka bawah, ndak elok, nyo bawa ka dapua, Bapak Ibu. Nyo tokok lai pungguang golok lai. Eh, ndak, nyo bukaknyo baju lo. Nyo bukak sabuah karambia lo. Ah, tu nyo tokok lai pungguang golok lai. Ndak ado makiak karambia, Bapak Ibu. Lah tu nyo kukua lah pakai anu, kukuran. Tu mangko, Bapak Ibu, kalau awak ado musibah, ndak buliah mangaluah kapado Allah, basyukurlah awak. Tu intinyo kini, Bapak Ibu, apo pun musibah yang datang kapado awak, tetaplah awak basyukur, banyak pun gadang, banyak pun ketek. Itu pun yang dimaksud dengan Allah manguji awak dengan ketabahan awak. Lai tabah awak dapek musibah. Lai nak cubo awak mangaluah. Kok lai tabah awak dapek musibah, lai rancak je lah. Candu lah magiah awak musibah. Ako urang ko tabah musibah banyak lah. Magiah musibah taruih lah, lai nak mangaluah. Nyo agiah musibah pado Allah, kan nyo indak mangaluah, Bapak Ibu. Kalau indak mangaluah, syukur alhamdulillah lah. Lai basyukur awak nyo agiah musibah dari Allah. Kok indak, ado urang agiah musibah dari Allah. Eh, Allah, ka awak taruih sajo turun panyakik tu lah. Cubolah turun ka urang lain, nak raso kan. Awak ko samo lah, samo di mato Allah sadonyo. Ndak ado yang tinggi, ndak ado yang randah, ndak ado. Samo data awak di mato Allah sadonyo.